Fó ha'u biera, ha'u hakarak share informasaun kona-ba utilizadór média sosiál iha mundu. Kolega sira, ha'u hanoin balu rona ona no hatene ona informasaun. Maibé iha ne'e ha'u hakarak haklean liután kona-ba ranking ba utilizadór média sosiál. Kolega sira hakarak hatene. Tuir peskiza ne'e fó sai husi website ida naran Global Stats. Timor-Leste ranking primeiru utiliza Facebook iha mundu. Boot demais. Totalidade utilizadór Facebook 98,16%. Halakon nasaun ne'ebé mak kaliber ne'e, kolega sira. Amérika, Israel no Indonézia. Sira-ne'e ita-nia kotuk-kotuk. Ne'e la'ós ha'u mak ko'alia de'it, maibé tuir buat ne'ebé mak fó sai husi website Global Stats. Sira peskiza kona-ba média sosiál. Di'ak, depois ha'u sei hatudu ba kolega sira haree ba imajen no ha'u screenshot hela ne'e, no nia link ba website ha'u sei hatudu ba kolega sira, para kolega sira mós bele asesu hodi hatene tuir. Maibé ha'u akoda sira Timor utiliza Facebook barak demais ne'e. Ema ida kala uza 10 karik. Di'ak, mai ita haree hamutuk, maibé ida-ne'e poin di'ak. Ita haree hamutuk. Di'ak. Kolega sira haree. Timor-Leste nia totalidade utilizadór Facebook iha ita-nian totál mak ne'e 98,16%, kolega sira haree to'ok, wow demais, boot ne'e. Mai fali Twitter, ki'ikoan loos, 1 vírgula de'it, mai fali YouTube, YouTube mós ki'ik demais. Kolega sira presiza rejistu channel, para atu nune'e ita bele, porsentu ne'e bele boot hanesan mós Facebook. Instagram mós ki'ik. Facebook, manu ita Timor loron kalan debate hela ne'e. No, atu manán, nasaun seluk la manán, ne'e Timor no ranking primeiru no halimar. Di'ak, tuirmai haree fali husi nia publikasaun ne'e mak ne'e, kolega sira haree, sira hahú peskiza ne'e husi tinan kotuk, Fevereiru 2020, mai to'o fulan kotuk, Februáriu 21, Timor-Leste okupa totalidade utilizadór ba Facebook, mak hanesan ha'u dehan ne'e, 98,16%, ne'e wow demais. Ema ida uza Facebook hira mak ne'e ita-nia nasaun. Luar biasa. Tuirmai ita haree nasaun sira seluk ne'ebé mak Timor halakon ne'e. Kolega sira haree, husi fali ne'e United States America, ne'e ki'ik tebes, ne'e Timor ne'e ki'ik liu, Timor soe dook. Ne'e 65,97%, ne'e Timor ne'e horon. Ne'e Timor soe dook. United States, ne'e nasaun ne'ebé mak jago, ema barak, funu la halai. Timor soe ne'e, halimar fali hamutuk loron kalan, tufa debate hela ne'e Facebook no, atu manán fali ami. Ya, tuirmai ita haree fali. Husi Israel. Kolega sira, sé mak la hatene Israel ne'e, nia mai husi planet Mars karik. Ya, Israel ne'e okupa totalidade utilizadór Facebook 79,66% de'it. Ne'e Timor hamutuk soe dook, ohin kotuk. No, la manán ami ne'e, ó manán funu de'it, no bele manán, mós pa utiliza Facebook, ne'e hamutuk ne'e. Ranking lai ka. Iha YouTube, oh, YouTube Israel boot tebes. Twitter boot, no seluk-seluk boot liu. Ne'e mós hanesan fó sai hanesan Timor nian hotu. Tuirmai ita bá iha nasaun, tuirmai, nasaun ne'e viziñu ina. Indonézia. Ne'e utilizadór Facebook 55,25% ne'e Timor. Do, ne'e horon. Oh, YouTube boot. Indonézia kolega sira haree YouTube boot. 31,36%. Wow. Ita mós tenke ser aprende atu kria channel YouTube para nune'e ita bele publika ita-nia informasaun sira hodi fahe ba ita-nia sosiedade. Atu nune'e ita-nia sosiedade no estudante, ema hotu bele aprende, liuliu ba ita maluk timoroan sira atu aprende no nune'e bele rekoñese, ita bele hetan rekoñese husi YouTube. Se lae, ita la hetan rekoñesimentu susar tebes. Maibé neineik, neineik ba neineik ita sei bele rekoñese. Maibé ita koko atu rejistu barak, husu ba kolega sira atu kreativu. Kolega sira haree took. Ohin loron, ita Timor-Leste utiliza Facebook barak demais. Maibé ida-ne'e poin ne'ebé ba di'ak. Timor-Leste familiár ona ho média sosiál, liuliu iha Facebook, maibé koko atu fahe informasaun ne'ebé mak loos no kredivel. Evita informasaun ne'ebé mak hoax. No evita informasaun ne'ebé mak la iha fontes klaru. No koko atu labele hatún malu. Labele trata malu, no labele atu istória malu iha média sosiál. Utiliza tenke tuir. Buat ne'ebé mak ita fahe pozitivu ne'e. Haree buat ne'ebé mak ita bele aprende hamutuk. Labele tau fali informasaun ne'ebé mak la loos no bosok. Di'ak, ida-ne'e mak ha'u hakarak share ba kolega sira atu hatene tuir, nune'e bele ita hotu haree hamutuk katak Timor-Leste mak sai hanesan ranking primeiru utiliza Facebook, ita bele dehan ne'e mundu, lakon nasaun kaliber Amérika, Israel no Indonézia. Wow, demais. Timor de'it ne'e. Di'ak, tuirmai ita bá haree nia link website nian, ha'u hatudu ba kolega sira, atu nune'e kolega sira mós bele asesu. Se lae kolega sira ne'e ha'u mós naran edit, edit de'it. Mós to. Ita minimize tiha lai, ita bá iha Google. Kolega sira iha imi-nia telefone bele asesu bá iha browser. Iha ne'e ha'u uza Google. Kolega sira difisil, kolega sira bele hakerek de'it tutoriál komputadór, hanesan ne'e. Sai ona, haree ne'e, tutoriál komputadór. Ne'e langsung bá langsung iha link tutoriál komputadór ne'e, ne'e ha'u-nia blog. I link ne'e ha'u tau lai ne'ebá, iha ne'e, iha ha'u-nia blog, kolega sira bele aprende ligasaun ho tutoriál seluk, liuliu ho ligasaun ho komputadór, nia aplikasaun sira, no média sosiál, istória kona-ba Android, ne'e ha'u share husi kolega sira ne'ebé mak fahe mai, Photoshop. Agora atu asesu kona tama ba link ida ohin ne'ebé mak fó sai Timor-Leste nia porsentu boot ne'e, mak ne'e. Kolega sira bele haree. Ei, fali iklan ne'e gosta ganggu de'it. Kolega sira bele haree iha ne'e, ha'u klik ne'e. Klik. Ida-ne'e fó sai iha, kolega sira hanoin took. Iha 2017, Timor-Leste utilizadór Facebook hamutuk 84,69% iha Timor-Leste. Ne'e iha 2017. Agora, ohin ita haree ne'e, hira tiha ona. Kolega sira hanoin took ba, Timor-Leste terlalu wow demais uza Facebook. Kolega sira atu asesu link Global Stage ne'e, tun ba mai iha ne'e. Haree ne'e, ha'u klik fontes ne'e, nia link mak ne'e. Kolega sira klik, double klik, lan nia hakat ona tama ba iha. Iya. Kolega sira hanoin took ne'e. Ne'e ba ida-ne'e mak Timor-Leste okupa, ohin ita esplika ne'e. Halakon nasaun kaliber sira-ne'e. Di'ak, ha'u esplika to'o ba iha ne'e de'it, ha'u-nia hanoin ho informasaun ida-ne'e bele haklean ba kolega sira, atu nune'e kolega sira mós bele hatene tuir, no bele asesu mós ba link ne'ebé mak ha'u fó sai ona. Ha'u hanoin to'o ba iha ne'e de'it, kolega sira keta haluha subscribe ha'u-nia channel ida-ne'e, atu nune'e ha'u bele fahe nafatin informasaun, tutorial ne'ebé mak ligasaun ho komputadór, teknolojia. Tchau!